tema de acá hace calor, ¿no? Sí. Ahí recién da un poquito de... No eso nada, tiene que bajarlo. Despacio, no, dele un toque, nomás así como... Oh, este de acá. Sí. ¿Cuántos? Ahí. ¿Dos nada más? Hay tres. Son tres y la Tres tornillos conexión. y el conector nada más. Vamos a cambiar el blower motor porque está que hace ruido. Está que hace ruido de viejo. No vas a romper nada. No, que lo quiero sacar, pero no quiere dejar salir. Coño. Sí, son tres nomás. Sí, saca los tres tornillos nomás. Son No, tres pero quiero tornillos. desconectarlo primero. Por eso tiene una cosita, tiene ahí. No tienes que hacer mucha fuerza. La cosita nomás que tiene. Sí, apretarlo y jalar para abajo, ¿no? ¿Ah? Apretar y jalar para abajo. Sí, pues algo para apretar tiene ahí. Yo lo apreté y no quiere salir. ¿No sale? Ah, espera, sí está saliendo, espera. Espera. Chucha, no sale. Chucha, tu madre. Entonces sácalo y cuando sale ya le sacas. También, ¿no? Ya. Es muy largo. Vamos a sacar. ¿Sí le da ese desarmador o no? Ah, O no, si no para traer herramienta. ya lo agarró, ¿no? Pero sí le da. Sí, sí, la. Ya está saliendo. Ya está saliendo uno. Sí, son tres tornillos. Son ¿No? tres tornitos. Puta, este casi no entraron, este está metido. Adentro, este muy adentro. destornillador es muy largo. Oye, voy a traer mejor en Sí, esto. mejor porque no entres. Acá sí va a entrar, pero en la canica. Voy a traer. Espera. Ponle que es para ajustar. Tres tornitos así. Con una T25. Con un desarmador plano. Para que salga tres tornitos. Ya van dos. Y con esta la tercera. Ya está fuera. Salió. Y solamente esto. El plug. No le sale mucho. ¿No lo ves? Sí, está. Mírale cómo se aprieta nada más. A ver, viejo. Hasta que suena, ¿no? Ah. Caballero. Y el nuevo. Tengo que sacar el nuevo, ¿no? A ver. Tenemos que Dice no, chequearlo.
¿Habrá sido por esta vaina? De repente la hoja también. Las hojas también, sí. Ajá. ¿Quién sabe? ¿No? Pero mira, es como decir que hubiera fricción, mira. Vamos a ver el nuevo, ¿eh? Y filtro también ya, de paso. Filtro nuevo. A ver. Se siente más libre, ¿no? Sí. Más libre, ¿no? En cambio, este de acá, escucha. Sí, ese sí escucha Ajá, algo, sí. está como un poquito, Sí, algo sueltito por dentro, sí. un poquito chocloncito. Ya fue, para la historia. De ahí lo vamos a desarmar para el estudio. De ahí lo mandamos a la morgue y para hacer Ahorita va su para estudio. la morgue para estudiar. También ponle Entonces eso ponemos acá. este, ¿no? Sí, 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 sí. Y una vez le pongo su plaxi, ¿no? Como quieras, ahorita o después. Después le pongo. Cosa que pone la posición que El otro que que te van digo, a... está. Ahora me lo pasas. Ya. Pasa. Que encaje bien así. Sí, chévere. ya encajo. Acá está, ¿no? Sí, ahí está. Ya casi, ya casi. Vamos a poner este. Acá falta un poquito nada más y ya. Sí encajó bien, ¿no? Sí. Chévere. Una apretadita a los tornillos y ya está. Quedó como nuevo. Ahora lo prendemos, lo probamos. Y ahora el plug. Conéctalo. Ya está. Ya. ¿Conectado? Sí. Ya, bien. A ver. Ahora vamos a prenderlo. Que funcione y no haga sonido y todo bien. ¿Cómo lo voy a hacer? Ajá. Claro. Ah, suavecito, sedita, ajá. sedita. ¡Woohoo! La necesidad es Sonaba feo. bueno.
Bueno, mira, como nuevo, señores y señores. No suena nada, cerita. Este está ahí, el viejito, lo vamos a estudiar, se va a la morgue y a ver qué pasa. Y ahora su filtro nuevo también de cabina porque trae de aire limpio y quedó como nuevo. Eso es todo, amigos. Ah, está. Y se acabó el cachorrito por hoy. Chévere.